Paterne passait ses journées dans un petit atelier de mécanique au coin d'une ruelle. Le bruit des outils et l'odeur de l'huile étaient son quotidien. Mais chaque fois que Vanessa traversait la rue pour aller au marché, son cœur battait plus vite. Elle était douce, élégante et souriait à tout le monde, mais Paterne n'osait jamais l'approcher. Un jour, alors qu'il réparait une vieille moto devant son atelier, Vanessa passa à côté. Le vent joua avec ses cheveux, et elle lui adressa un sourire léger. Paterne, surpris, fit tomber une clé à molette. Gêné, il se baissa pour la ramasser, mais Vanessa s'arrêta. Tout va bien, demanda-t-elle doucement. Oui, tout va bien, répondit-il maladroitement, les joues rouges. Elle le regarda quelques instants, puis continua son chemin. Mais dans son esprit, cet échange, bien que court, était gravé. Quelques jours plus tard, alors que Paterne travaillait sous une voiture, il entendit une voix familière. Excusez-moi, vous pourriez m'aider. Il se redressa rapidement et vit Vanessa, tenant son vélo dont la chaîne pendait, cassée. Elle semblait légèrement embarrassée. Mon vélo a un problème, et je ne sais pas quoi faire. On m'a dit que vous étiez doué en mécanique. Paterne sentit son cœur s'emballer. Elle avait besoin de son aide. C'était une occasion inespérée. Bien sûr, laissez-moi voir, répondit-il en essuyant ses mains pleines de graisse sur un chiffon. Vanessa lui tendit le vélo, et il s'accroupit pour examiner la chaîne. Ce n'est pas trop grave, dit-il après un instant. Je peux arranger ça en quelques minutes. Merci beaucoup, fit Vanessa avec un sourire éclatant. Vous êtes vraiment gentil. Pendant qu'il travaillait, Vanessa regardait autour de l'atelier. Vous travaillez ici depuis longtemps? Demanda-t-elle. Oui, depuis quelques années. C'est simple, mais ça me plaît, répondit-il sans lever les yeux, concentré sur son travail. Elle hocha la tête et continua à l'observer en silence, fascinée par sa dextérité. Quand il eut terminé, il se redressa et lui tendit le vélo. Voilà, il est comme neuf. Merci infiniment. Combien je vous dois? Rien du tout, dit-il rapidement. C'était un plaisir d'aider. Vanessa hésita un instant, puis lui tendit la main. Alors, merci encore. Et au fait, je m'appelle Vanessa. Paterne? Répondit-il, en serrant doucement sa main. Pour la première fois, leurs regards se croisèrent plus longuement, et Paterne sentit une chaleur inattendue naître dans son cœur. Les jours suivants, Vanessa passait plus souvent près de l'atelier de Paterne, s'arrêtant parfois pour discuter brièvement. Chaque échange, aussi court soit-il, semblait les rapprocher un peu plus. Paterne, d'habitude si réservé, se surprenait à attendre avec impatience ces moments. Un après-midi, alors qu'il réparait une voiture, Vanessa apparut, portant un sac de provisions. Bonjour, Paterne. Tu travailles encore dur, à ce que je vois. Il se redressa, essuyant ses mains comme à chaque fois qu'il la voyait. Oui, comme toujours. Et toi, tu es allé au marché? Oui, d'ailleurs, j'ai pensé à toi, dit-elle en sortant une petite boîte du sac. J'ai pris ces beignets, je me suis dit que tu pourrais aimer. Paterne resta bouche bée, touché par l'attention. Il accepta la boîte avec un sourire timide. Merci, Vanessa. C'est vraiment gentil. Elle s'assit sur une caisse à proximité. Tu sais, tu devrais prendre une pause parfois. La vie, ce n'est pas que le travail. Paterne haussa les épaules. Quand on n'a pas grand-chose, on n'a pas trop le choix. Vanessa fronça les sourcils, réfléchissant. Peut-être, mais ça ne veut pas dire que tu ne mérites pas plus. Paterne sentit son cœur s'accélérer. Ces mots, prononcés avec tant de douceur, semblaient contenir plus qu'un simple encouragement. Mais il n'osait pas interpréter. Quelques semaines plus tard, une fête de quartier fut organisée. Les ruelles étaient décorées de guirlandes colorées, et les habitants s'étaient réunis pour célébrer. Paterne, peu habitué à ce genre d'événement, hésitait à y aller, mais il finit par se décider, espérant secrètement croiser Vanessa. Lorsqu'il arriva, il la vit au loin, entourée de ses amis, éclatante dans une robe simple mais magnifique. Il voulait s'approcher, mais l'idée de le faire devant tout le monde le paralysait. Alors, il resta à l'écart, observant discrètement. Mais Vanessa, comme si elle avait senti sa présence, tourna la tête et le vit. Elle s'excusa auprès de ses amis et marcha droit vers lui. Tu es là, je ne pensais pas que tu viendrais, dit-elle, visiblement heureuse. Oui, je voulais voir à quoi ça ressemblait, balbutia-t-il. Alors, viens danser, dit-elle en lui tendant la main. Je ne sais pas danser, murmura-t-il, gêné. Vanessa sourit, un sourire rassurant. Ne t'inquiète pas, je te guiderai. Elle l'entraîna au milieu de la petite piste improvisée. La musique était joyeuse, et bien qu'il fût maladroit au début, Paterne se laissa porter par la spontanéité de Vanessa. Ils rirent ensemble,
Et pour la première fois, il sentit qu'il pouvait être lui-même sans crainte. À la fin de la soirée, le quartier s'était calmé, et les guirlandes scintillaient doucement sous le ciel étoilé. Pattern et Vanessa s'étaient éloignés de la foule, marchant côte à côte dans une ruelle tranquille. Le silence entre eux n'était pas gênant, mais il était chargé d'émotions non dites. Arrivé près d'un banc en bois, Vanessa s'assit et invita Pattern à faire de même. Il hésita un instant, puis se laissa tomber à côté d'elle, un peu nerveux. C'était une belle soirée, dit-elle en regardant les étoiles. Oui, répondit-il doucement. Merci de m'avoir invité à danser. Je ne fais jamais ça. Vanessa le regarda, un sourire tendre sur les lèvres. Tu vois, ce n'était pas si difficile. Parfois, il suffit de se lancer. Pattern baissa les yeux, jouant nerveusement avec ses mains. Il savait qu'il devait lui dire ce qu'il ressentait. C'était le moment ou jamais. Vanessa, il y a quelque chose que je dois te dire, murmura-t-il. Elle tourna la tête vers lui, intriguée. Je t'écoute. Il prit une profonde inspiration, le cœur battant à tout rompre. Depuis que je t'ai vu pour la première fois, j'ai ressenti quelque chose que je ne peux pas expliquer. Je t'ai toujours admiré de loin, mais je n'ai jamais eu le courage de te parler. Jusqu'à ce jour où ton vélo s'est cassé. Et maintenant, je ne peux pas imaginer ne pas te voir ou te parler. Je t'aime, Vanessa. Le silence qui suivit fut à la fois interminable et terrifiant pour Pattern. Il n'osait pas lever les yeux pour voir sa réaction. Mais soudain, il sentit une main douce se poser sur la sienne. Pattern, dit-elle doucement, moi aussi j'ai remarqué quelque chose de spécial en toi. Tu es sincère, gentil, et tu as un cœur énorme. Tu m'as touché de tant de façons. Je pense que moi aussi, je t'aime. Ces mots résonnèrent comme une mélodie dans l'âme de Pattern. Il leva enfin les yeux, croisant le regard rempli de tendresse de Vanessa. Sans réfléchir, il serra doucement sa main. Cette nuit-là, sous le ciel étoilé, deux cœurs qui n'avaient osé rêver se lièrent dans une promesse silencieuse, celle d'affronter l'avenir ensemble, malgré leurs différences et les défis à venir.